makkeda innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Insya Allah mudah-mudahan. Dia betul, mudah-mudahan mammagi-magi. Akkadako insya Allah. Iya, bettuanna pettui pada muya tu ko menjelang haji, hayat kita. Ko to malasa na malada-lada lasae. Kapesa-pesa iya lewe makkedai samanna je iye lasanu. Tettokang metoni ati makkeda de, namaseka Puang Allah Ta'ala, syafaatna Nabitta. Itu kuncinya. Nah, iyanatu ampai ko ibadah makkoro. Tanoni, dua tu ibadah pasitonrai aja lalo tapassarang. Salawat na istighfar. Tapasitonrai iya dua. Apa iya dua ibadah manessa. Iya tu ibadah laingnge bettuanna sikiri-sikiri laingnge memang kan masing-masing engka jalurna. Iya ko melo ipakanjaki teppa la ilaha illallah, iya tu mengupgrade iman. Iya. Jaddidu imanakum bi kalimatin la ilaha illallah. Ada tau panrita, engka tau dua tellu tau panrita bahas itu makkeda, iya wajib e, iyanaro jalur pammase. Iya sunnah e, iyana matu mancaji jalur syafaat. Iyanatu ampai Nabitta makkedai sahabat, "Ya Rasulullah, meloka sibawai di okko ilalenna suruga." Iyaro nillau, meloka sibawai di okko ilalenna suruga. Namo kapang idi iya matoro paddoangetta. Iya, makkeda meloki sibawa Nabitta okko ilalenna suruga. Tapi iyaro Nabitta, iyalengngi hak okko Puang Allah Ta'ala bisa memberi syafaat. Tapi dena serta merta napake Nabitta iyaro ketawaduannya Rasulullah. Aga nasa Nabitta, iya ko meloko sibawa iya okko lalenna suruga, bantuka. Oke. Make Nabitta bantuka, pegaiwi sujudmu. يا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد وإلى جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين والملائكة المقربين وكلهم أولياء الله في السماء وما في الأرض وفي البحر وكلهم مؤسسين جمعية نهضة العلماء وإلى مشايخنا ومشايخ مشايخنا ولجميع الجمعية نهضة العلماء وخصوصا إلى هذه صاحب الفضيلة وكلهم حضور في مجلسنا هذا على المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. شيخ لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwan fillah. Alhamdulillah wa syukurillah, wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Yang saya ta'zimi Gurunda Bapak Raja Sadi Yahya, beliau guru saya dari dulu sampai sekarang dan insya Allah hatta yaumil qiyamah. Mudah-mudahan beliau senantiasa diberikan kesehatan, umur panjang, dan insya Allah beliau selalu bersama dengan kita di saat ada kegiatan-kegiatan seperti ini. Yang saya hormati Ibu Ketua Muslimat NU beserta seluruh jamaah. Saya minta juga, Bu, kehadirannya insya Allah besok. Iya. Ba'da sholat duhur di Masjid Nurussalam Anreli. Iya, insya Allah. Kemudian yang saya hormati sahabat Bapak Haji Masuri selaku Sekretaris NU beserta seluruh sahabat-sahabat dari Nahdlatul Ulama yang kami muliakan, orang tua kita, para tokoh masyarakat yang sempat hadir, Pak Ustaz, terima kasih, Pak Haji dengan Kakanda Mawardi, alhamdulillah, terkhusus Sohibul Bait, beliau keluarga besar. Terima kasih pada pagi hari ini. Napasiterupaki Puang Allah Ta'ala. Pertama silaturahminya, yang kedua adalah peringatan Maulud Nabi. Jadi to mammaulu. Iya, jadi saya kemarin membuka-buka penjelasan beberapa ulama. Memang passiseng iya ti di Ogi ko to makkada mammaulu. Jadi tennia metto makkada maulid. Nasaba iya ko maulid wettumi. Iya ko maulud taunna. Jadi iya ko makkadaki peringatan maulid Nabi, berarti wettu jajinna Nabitta iperingati. Jadi wettunna iyaro kelahirangnge. Tapi iya ko makkadaki peringatan maulud Nabi, berarti Nabitta memettu iperingati kehadiranna, tennia wettue. Jadi itu di tomatoatta di Tanah Bugis dan ulama makkada memettomi tu mammaulu. Nasaba Nabitta memetto naperingati kehadiranna. Kemudian iyaro Nabitta, Pak, Bu, iperingati, ko Nabitta memetto iperingati, berarti degaga batasanna. Degaga yaseng makkada uleng Rabiul Awal mi bawang. Iyanatu ampai tomatoatta riolo, ina iya nengka gaga napigau mappatetto bura iha. Iye, de nakkada uleng maulu pa de. Jadi iyana mahakekai mappatetto bura, mabbarasanji. Nasaba iyaro dua simbolna ro. Iye. Iya ko tradisinna, lari lokki mappatetto burae. Iyaro barasanjie, kuncinya adalah salawat kepada Nabi. Jadi, nasengngi alena mammaulu ko mabbarasanjini. Saba engka memang to haddese'na Nabitta tu Bukhari Muslim makkada, de nasukku teppe'na siddi selleng narekko de nayasei pappojinna lokko ria dibanding dengan yang lainnya. Sehingga iyanaro namaknai makkada, namo lette bola baru, de nonroi bolana ko de nabbarasanji jolo. Jaji napalai yoloi pappojinna lokko Nabitta, nappa nonroi bolana. Botting paru makkoto, iya ko tudang botting essoi, mabbarasanji jo ko wenni. Tau matakko pura tudang, isuro si maddoja. Tu mage nasaba makkeda aja mugessai bainemu narekko de mupura massalawa lokko Nabitta. Itu berkahnya. Melli oto baru makkoto, isuro lalo tu Pu Imang menre okko toe mabbarasanji, oto sedan na Imang tanre dega. Mapeddi lekke. Ya kan gitu. Tapi magai, nayakini makkeda iya kokkomi bolae mabbarasanji, tania oto iya barasanji, bolae mi. Jaji nasuroi menre okko toe, makkeda de upake otoku narekko de napura massalawa lokko Nabitta. Engka penjelasanna alena Pangulutta Ahmad bin Hambal, Ubaca, engka to penjelasanna alena Pangulutta Abu Hanifah makkeda, iya ko engka orang-orang soleh disebut namanya, iya ko idi makkeda tau panrita, tau panrita walli iteppu asenna, turu barakka e ko tuonronge. Ko tau panrita walli iteppu asenna. Nappai iteppu asenna, ennoni barakka e ko tu. Napaturu barakka e Puang Allah Ta'ala ketika menyebut nama orang-orang soleh. Karena orang soleh itu disebut al ulama warasatul anbiya. Pewarisi'na nabie. Jadi, iya ko muteppu asenna itu orang-orang soleh, napaturu barakka e Puang Allah Ta'ala. Nappa makkedai penjelasanna tau panritae, iya ko walli iteppu asenna orang soleh, ulama iteppu asenna nano barakka e, maga pa ko asenna nabitta. Nalena na sumber barakah. Iyanatu ampai mabbarasanji tauwe. Nasaba ilalenna ero irampe-rampe asenna nabitta. Itu berkahnya. Jadi makanya, sukkuruki, sebenarnya saya lupa karena kesibukan, mega ro podangi Kak Mawardi sere nesso makkeda maga ko bawai tim hadrana pondok e, mabbarasanji jo, wallupai ladai ka, saba nale kesibukan. Jadi, iya. Jadi makkeda kita bacakan Mahalul Qiyam, nasaba engka uruntu ko kitta mauli e makkeda, iya nengka bola pura nonroi te mabbaca sira Nabi napassukkui, gangka sitaung iya tu de nanre api. Itu pattola balana. Iya. Jadi, iyanatu ampai to matotta riolo itu tuli najagai. Bagaimana supaya setiap ada kegiatan itu weddingngi mabbarasanji. Cuma di barasanji makkokkoe mega ni polo-polo. Isappa meni iya napasal ibaca masih jelettu. Ya, mestinya itu dibaca sempurna. Kemudian yang kedua, iyaro nabitta magi je nakkeda tau panrita, iya nappoji natello ri nabitta, ipoji toni ko Puang Allah Ta'ala. Sitongenna hakikinna makkoye. Iyaro nabitta tau ipoji ladde ko Puang Allah Ta'ala. Na iya ko tau napoji Puang Allah Ta'ala, engka ku ilalenna atitta itaro nasaba pappoji, berarti manessa Puang Allah Ta'ala napojiki. Makanya orang mengatakan, siapa yang cinta kepada Rasulullah, pasti Allah mencintainya. Iya. Nigi-nigi tau mappoji lao ri nabitta, iya tu tau e tau ipoji nako Puang Allah Ta'ala. Jadi iyaro jalur e tama suruga kasi tongenna dua mi, Pak Bu. Nomoro siddi engka yaseng jalur pammase, iya ko jalur pammase tu deni teppu pahalana. Ibadah mi, tapi makkeda gurutta Kali Sidenreng tu nalemma i pammasena Puang Allah Ta'ala ko pakkasiwiangngi. Bettuanganna akkibua ko pakkasiwiang supaya weddingngi salah siddinna iyaro nangka nonroi lete pammasena Puang Allah Ta'ala. Jadi iyatu ibadae berkaitangnge pammase, hak prerogatifna Puang Allah Ta'ala, rata-rata deni teppu appalanna. Iyami ko jalur syafaat, iteppu appalanna tu. Ya ko jalur syafaat, tatteppu appalanna. Makanya itu ibadah tabbagi dua memang to. Engka wajib, engka sunnah. Iya wajib e, makkeda to panrita, engka to dua tellu to panrita bahas itu makkeda, iya wajib e, iyanaro jalur pammase. Iya sunnah e, iyana matu mancaji jalur syafaat. Iyanatu ampai Nabitta makkedai sahabat, "Ya Rasulullah, meloka sibawai di okko ilalenna suruga." Iyaro nillau, meloka sibawai di okko ilalenna suruga. Namo kapang idi iya matoro paddoangetta. Iya, makkeda meloki sibawa Nabitta okko ilalenna suruga. Tapi iyaro Nabitta, iyalengngi hak okko Puang Allah Ta'ala bisa memberi syafaat. Tapi dena serta-merta napake Nabitta iyaro ketawaduannya Rasulullah. Aga nasa Nabitta, iya ko meloko sibawa iya okko lalenna suruga, bantuka. Oke. Makkeda Nabitta, bantuka, pegaiwi sujudmu. Jadi, iya na maderri ka, iya bettuanganna masalah-salah pikiran narekko engka ustaz maccarama makkeda nanti kita bersama di dalam surga. Nabitta lagi manessa engka jaminanna tama suruga, iya le syafaat makkeda mopa bantuka, apalagi ko ustaz. Ini kadangkala ada ustaz berani mengatakan, "Wah, nanti kita bersama di dalam surga." Puh, samanna alena panitia. Jadi gitu. Jadi Nabitta lagi manessa mabbere syafaat, dena serta serta-merta makkeda nanti kita bersama di dalam surga. Makkeda Nabitta, iya ko melo ko sibawa iya ku lalenna suruga bantuka, pegaiwi sujudmu. Berarti iyaro namassu. Male kesimpulan tau panrita makkeda dena mungkin sempajang parellu ro, dena mungkin. Pasti sempajang sunnah. Apa iya sempajang parellu de nitambai jumlah rakaatna. De na cocok makkeda pegai sujudmu bettuanna. Iyana sempajang parellui paggenna ni arua eppa, de na cocok. Bahkan iya sempajangnge mega ikurangi mi. Itu apa iya ko ipasijama ni jama kassara kurang ni tu dua mani eppa, jadi ka makkiro. Jaji iyana massu e Nabitta sempajang sunnah. Iyana tu nakkeda jalur syafaat itu rata-rata ibadah sunnah. Jalur rahmat itu ibadah wajib. Makanya de nateppu makkeda, nigi-nigi massempajang loro makko appalanna. Tapi iya nateppu haddesae, nigi-nigi jamai patanrakai yolona loroe, patanrakangi monrina loroe, naharangengi Puang Allah Ta'ala nagessa api neraka watakkalena. Ah, makkiro, sempajang assara de nakkeda nigi jama sempajang assara makki appalanna de. Tapi iya ko sempajang sunna nasara makkeda, patanraka sempajang sunna yolona assara, padai appalanna ibadah umrah satu kali. Iya. Sempajang subuh makoto, makkedami tu rakaatanil fajri khairu minad dunya wa ma fiha. Dua rakaat sempajang sunna fajar itu lebih mulia daripada dunia seisinya. Jadi makanya tau panrita iya ko sempajang sunna lai pannessa tu appalanna. Nasaba iya appannassangenna pahalaewe mancaji syafaati matu ko suri monri. Polokko nabitta. Iya tosi sempajang parellu de diteppu nasaba narahasiakangngi Puang Allah Ta'ala. Nasaba iya pammasewe rahasia. Iyaro syafaat e iteppu, makanya tu makkeda Nabitta, nigi-nigi mangkalingai bangnge namammekko, bettuanna de nabbicara lino, nabaliwi iyatu bangnge nappa massalawa lokko ria, nappa nabaca paddoangenna bangnge, makkeda Nabitta, nalolongengngi syafaatku ko suri monrinna Puang Allah Ta'ala. Jaji manessa kan? Iya, iya, ko meki lolongeng syafaat, kan iya mi amalan. Na manessa na tu narampe Nabitta, na Nabitta nappaui. Iya mi ro jalurna. Iya ji, iya na battau e, tania ba HP, bassempajang. Nah, itu. Li onro tanrena kedudukanna bangnge, engka to riwaya pura uruntu, makkeda, iya nengka tau massamangi ipatama ko kalebbongnge na batto tauwe, itu tidak akan kena azab kubur. Iyanaro kapang nala dasar tauwe nako mappatama tauwe ke lala kalebbongnge bangi. Ah, itu mungkin yang diambil dalil itu sehingga dia azan. Iya. Jadi tapi engka makkeda de, bahwa tu sempajang mi namassu. Balloro itai ni patamo ko kalebbongnge, dihindarkan dari azab kubur. Engka to makkeda diringankan, bangassara i tau, engka makkoro, tapi engka makkeda de, bakko, tania batu sempajang, maka makkedami, siapa yang dimasukkan ke dalam lahat bersamaan dengan dikumandangkannya azan, itu akan diringankan siksanya, bahkan mengatakan tidak diazab di alam kubur. Jadi makkiro, iyanatu ampai bang, itu yang diambil kaidah. Iya, jadi makanya itu ya, ko bang itu de to tu pasalai. Maka, iya, ko de na ba de to pasalai. Gitu. Pada itu tau de na maulu ya de pasalai, pak mitau ladde hatta maranaka. Itu kan gitu. Kan makkeda iya tu tau mammaulu itu tama ranaka. Jadi jalalo tammaulu iya ro idi mitau tama ranaka. Iya po idi mammaulu ya kami kita masuk surga. Pak makkeda Nabitta nigi-nigi mappoji lokko ria sibawa ka ke lalenna suruga. Jadi magampang mo tu. Iyaro tau de na maulu tau mitau tama ranaka. Iya tau mammaulu tau macinna tama suruga. Pakko baniro. Aja na tappange wa. Iya ko makkeda de mammaulu ya kada iya cocok ni aja na tama matu raraka ko lokko mammaulu. Makkeda to, mapa to si peko kada macinna ka ya tama suruga mpe loka mammaulu. De na tappange wattu. Iya, pa iya meje tu naraka maladde di tau-tau. Padahal mestinna ko to melo mabbicara hakiki, dua illau. To makkeda mammagi-magi to lao mammaulu namaseki Puang Allah Ta'ala to lolong syafaat. Iya metu. Aja na suruga siba naraka, Pak. Makkeda to pandita hadiah mi iyatu. Namo naraka itana itu ko Nabitta. Makanya kan Nabitta tu makkutana wattunna mammeraja. Makkutana makkeda, engka ga wedding nabaca ummakku na de natamu ku ilalang. Kan engka napau naraka. Makkeda suroi baca, "Allahumma ajirni minan nar salasa marrat." Akkatellu musuroi baca, iya pattutui pintukku na de natama. Iya, makkeda to pandita ke memo lattama ko tattutu pintunna naraka, na de ga jendelana. Iya kan, makkiro. Itu kuncinya. Jadi engka tu baca, Pak, Bu, maponco, engka amalan, de to na marejjing. ijama, yang penting yulle pannennungengngi. Iyanatu nakkeda Nabitta, amal yang paling disukai oleh Allah adalah amal yang istiqamah wa in qalla, walaupun sedikit. Inamo iya miro Allahumma ajirni minan nar, to dipannennungeng ko yulle mui pannennungeng, insyaallah syafaat mato. Na maka muji tu ya, de to nakkeda Nabitta, bali wiya, makkopa mujama, makkopa mujama, makkopa mujama, nappa ko ditama suruga, de, salah siddinna mo pintunna. Tajama, iya di madduhae, adduha bawani matteru. Aja nakkeda madduha iya se uleppe mapeside. Pokokna iya manna tu tanggal rusu, namo de to massempajang penni, yang penting madduhaki. Itu lima duha ko de tulle moto massempajang penni, nasaba iya tu duha e cappa nangka mato suruga. Iya. De nakkeda madduha pa te mattahaju pa massidekka pa. Cuma makkedami to panrita makanja ko mega-ega ile tiang salamakeng. Iya ko de mulolo sokong kamo palenna. Iya ni ko ciddi mi yattentui na de nalaba sabaraki. Kiro. Jadi makkuitu to panrita yang pe makkeda pegai moi. Makkedai bahasana Muhammadiyah berfastabiqul khairat, berlomba-lomba melakukan kebaikan. Iya. Iya ko to melo mabbicara makkeda tau rogi iya tu pada essoi sibawa ko bajai. Tau bangkerro iya tu ko makanja essoi ne ko bajai. Iya. Makitu sitonganna. Makanya itu ibadah itu kan tak bagai napau memang. Makkeda i'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abada, wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu gadan. Engka tau panrita jelaskan iya gaga makkeda iya ko lino, iyaki ko pakkada pada ko tuo ko mannennungeng. Iya ko akhera, iyaki ko pada ko mate ko bajai. Tapi engka tau panrita jelaskan de nakoro, ko pattasaupu de nakoro, berarti najelaskan. Ko makkeda tau pattasaupu makkeda i'mal li akhiratika ka'annaka tamutu gadan. Iya ko pakkasiwiang, iya ko akhera, yakini makkeda mate na iya ko bajai. Bettuanna iyana ibadah paccappura he. Iya ko massempajang loroki matu, atau kan memang niati makkeda de na massempajang assara matu. Mate na. Iya ko engka sempajang paccappura yakingi makkeda iya na sempajang paccappura tajama de taccule-cule. Iya, mappa makkeda de na massempajang assara matu. Iyanaro makkeda pada ko mate ko bajai. Iya ko engka dime massumbang aja makkeda bajapi. Abbere memang ni itu. Aja na mutajengi talipongi ro te makkeda engka jadi me wale koloko mesi jamuale mate kammaka. Iya ko agama. Tapi iya ko jama-jama lino, taro pake iya tu makkeda baja pesi. Jaji salai banni. Aja makkeda tuo mannennungeng, makkeda esso matteru de, maknana iyaro yakini makkeda engka mopa je esso baja. Aja na jolo dipatteru ya he. Makkeda anu, salaini jo itu, talo jo massempajang, engka opa esso baja. Iya, engka mopa baja pi ni urus itu lino mi. Kan makkiro. Tapi ako sempajang aja lalo makkeda matu pi, mate kammako. Iyanaro maknana, bettuanganna. Aja mureppai alemu ko jama-jama linoe, namo cakkaruddu makkeda soto. Malasa-lasani makan istirahat ko. Aja mugau bawangi watakkalemu nasa nabitta. Jadi makkeda ko jama-jamang akhera, jama-jamang lino pada ko tuo ko mannennungeng. Aja mu masessa, mabbalu ko biasa-biasa mo. Bettuanganna makkareso ko biasa-biasa. Pura po massempajang duha mulo galungnge atau ko po galungnge massempajang duha, appisauko, yaki ko makkeda de, namalampe mopa je, tapi ako sempajang de. Ah, itu yang dimaknai kalau ulama tasawuf. Yo putih di ko makkeda de, pada ko tuo mannennungeng de, pokoknya ganrusu memang ni. Makkeda saya kada de nakkuaro. Iya ko yaki ko makkeda tuo mannennungeng, pada ko tuo ko mannennungeng bettuanganna. Taroanni aja na makkeda ko masessa-sessa ko saddi, onro ko matinro, aja mugau bawang alemu, tapi ko ibadah usahakan aja tatundai. Nah, itu kuncinya. Kemudian, rewa kapema. Jadi iyaro nabitta, nasaba ka dua kaitanna ini. Jalur pammase, iyanatu nengka ko hadis qudsi makkeda engka tau matu ko suri monri, Puang Allah Ta'ala makkeda, engka tau matu ko suri monri mangaku makkeda, iya atatta Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala tania, tapi makkedai nabitta ummakku Puang, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Ku ummakmu Muhammad, patamai suruga dengan syafaat." Tapi engka to ko suri monri de nissengi nabitta. Makkeda nabitta, "Ai, tania ummakku itu Puang," makkeda Puang Allah Ta'ala, "Atakku Muhammad." Ah, di sinilah ulama sehingga dia mengatakan, biarpun siapa, kalau Allah memberi hak prerogatif, itu akan masuk surga. Ini hadis qudsi ini. Jadi, iya ko makkeda Puang Allah Ta'ala, atakku. Makkeda urusanna Puang Allah Ta'ala. Makanya rahmat itu pammasena Puang Allah Ta'ala, urusan. Tennia urusan, nakkeda Nabitta tennia ummaku, makkeda Puang Allah Ta'ala atakku, pammaseku pupalalo patamai. Iya ko tennia atakku, de nissengi lo. Makkeda Puang Allah Ta'ala, tennia je atakku iya, de nakkasiwiang maga, makkeda Nabitta, ummaku po. Makkeda Puang Allah Ta'ala, ko ummamu Muhammad, patamai dengan syafaat. Jadi iya tu ampai Nabitta sujud memang tokki olona Puang Allah Ta'ala mangillauangi. Iya. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala, wettunna sujud Nabitta de namettokko makkeda, "Irfa ra'saka ya Muhammad." Akkai ulummu. Makanya dari situ warfa, apa sana? Warfa darajah. Darajah di situ kan diangkat derajatnya. Makanya di situ dikasih sebenarnya. De metu tu gaga Nabi, Pak. Besok tani gurutta makkeda, magi Nabitta iyana khusus syafaatna. Na pada-pada moje tu Nabi liangnge, nangka je tu 25 Nabi dan Rasul e. Magi na iyami lai khususka syafaatna. Makkeda to panrita e. Najelaskan makkeda, de tu gaga Nabi na yaleng otoritas ibadah pada Nabitta. De gaga. De gaga iya ipabuangi ibadah. Iya Nabi liang itu isuro langsung mi. Perintahna Puang Allah Ta'ala langsung lokko Nabi, langsung lokko umma'na. De gaga yaseng makkeda sunnah iya wajib, iya de gaga. Iyana tu ampai engka ibadah wajib, engka ibadah sunnah. Iyanaro sunnah jalur syafaat. Iya wajib ibadah pammase. Iya Nabi liang yolo de gaga. Nabi Musa perintah Puang Allah Ta'ala, de gaga makkeda Nabi Musa millau, iya de gaga. Iya perintahna Puang langsung turun ultimatum. Jadi satu paket mi itu. Iya Nabitta we mega ladda nillau. Nillau ni donna Nabi Adam, nillau ni donna malaikae, nillau ni donna, puasana Nabi makkoto, Nabi Daud nala to puasana, Nabi Musa nala to puasana, nala to puasana Nabi Adam. Ayyamul bid kan, puasa putih, puasana Nabi Adam itu. Ai, engka tu cara mana gurutta Kali Sidenreng makkeda, siessoi mappuasa Nabi Adam, bagi tellu watakkalena mapute. Mappuasai kedua, 2/3 badannya putih. Mappuasai hari ketiga, sininna watakkalena mapute maneng mapaccing. Makkeda Nabitta, iya na puasa makanja. Pallollo dosa kaminang makessing. Ina tu ampai yaseng puasa putih, apa mapute watakkalena Nabi Adam purana napigau ero puasa. Yasenni puasa putih, saum min ayyamil bid. Pattengngang uleng. Iyanaro nakkeda Nabitta, nigi-nigi mappuasangngi tellungngesso lalenna siulengnge, padai ko mappuasai siuleng bujuru. Makkiro. Jaji idi de tulle mappuasa Senin Kamis, tetajabbanni tengnga ulengnge nappa taganrusu. Itu, iyanaro, anu itu. Kama, makkedaka onna sininna ibadah engka maneng mo cappana tu. Iya, engka maneng. Pada reke laona aga jero. Engka tu biasa ko maccabu-cabu i tauwe. Aga senna ma icabu-cabu i nasisambu ke wennanna lokko ro hadiah e. Jadi iyaro yase, okkoro sininna ibadah e. Pada lainni jalurna, tapi kuncinna ero ko manemmui suruga, babanna suruga tu talleppo. Iya, iya idi magala e massumbang, massidekka. Iya matotu matu mantaraki. Pak de to tu ne iya tau sukku ibadahna, Pak. Nissa memang Nabitta. Makkedana de willauangngi mega rupanna i manrasai. Apa engka tau rajin mappuasa de maka sekke massumbang. Iya ko puasa Senin Kamis, de na alpa, tapi de na kana sidekka. Maka keddi. Itu engka to tau maka gala massumbang, tapi de na kana tahajud. Iya. De nulle moto massempajang tahajud. Engka, makko tu, Pak. Jadi, makanya tau panrita e, kega me mola. Iya ko kui duha e, engka mato suruga cappana tu. Sempajang tahajud e, engka mato. Passidekka e, engka mato. Jadi iya ti ampai, Pak. Iya nengka tau makkeda katianu. Iya ko massumbang, alhamdulillah, syukur mite, tapi de je nengka nirita lao mabbere jama, makkeda ma, iya nassempajang na syukuru no. Iya, makko itu. Iya, nassempajang na syukuru no. Engka tau makkeda, "Ih, de je nanu yanu tu maka sekke," ta tongangi masekke tu, tapi we makanja tu salawatna tu te tu. Taroni itu. Iya salawatna pa matu nassabari natama suruga, de na lalo ko passidekka e. Apa makeddi i. De na iya tu nola. Jadi ko ini mani, makanya pada mitu pabbalu e, Pak. Magi anak balu berra, nak balu, aga senna mabbalu golla, mabbalu tarigu todi, makkeda barenna tarala. Makkiro. Iya ko de nelli te werra e, ko tarigu e tarala, ko de na tarala tarigu e golla aga ko senna. Kan makkitu. Jadi ibadah itu seakan-akan itu adalah jalan. Nah, kan? Makanya, "Innallaha ashtara minal mu'minina wa anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah." Manessa. Nelliki tu Puang Allah Ta'ala. Itu kan. Jadi bettuanganna, ibadah itu menjadi tiket. Ena tu ampai makkeda tau panrita, attunru-tunrui ko engka moci di muakkappoi. Iya, idi mani bawang. Apa de to tu na iya maneng na temu leppi gau maneng. Iya mi ko mega tajama, alhamdulillah, tasukkuru, pa mega leteang asalamakeng. Iya. Tapi engka to biasa narampeangnga gurukku makkeda, iya ko ibadah sunnah, na aggangkulleangengngi mujama na mucicemmi. Iya, aggangkulleangengngi pura mujama. Yang penting pura mujama, namo cicemmi. Iya sengnge puasa saum ayyamul bid, namo cicemmi mujama, yang penting biasa mujama. Iyanatu nengka tau panrita makkeda, de, iya ko ramalangnge mappuasa ramalang, niakattoni mappuasa ayyamul bid ko nadapi pertengahan bulan. De, manessani mujama. De, namu marejjing, engka makkiro. Sunnah dengan sunnah, sunnah dengan wajib bisa digandengkan. Sunnah dengan sunnah bisa digandengkan. Kan makkiro, wajib mi dengan wajib tidak bisa. Puasa nasar dengan puasa wajib Ramadan tidak bisa. Iya ko sunnah siba wajib, wajib pasigandeng. Niakanni. Nacio, manessani tu mujama ka mappuasa ko siula bujur ko ramalangi. Itu. Jadi itu ulama kita itu mengambil jalur pintasnya. Jadi, madari kata makkeda ulama-ulama kita dulu itu di Ahlus Sunnah malomo ladde. Malomo. Dan saya itu betul-betul mensyukuri bahwa kita ini di Ahlus Sunnah. Makanya saya bilang, hatta yaumil qiyamah itu saya NU. Namo de naci pengurus, yang penting NU. Gitu. Magai, nasaba de gaga tau illau doangan, namo de nalao mappangajian kecuali jamaahna NU. Iya. Namo de nalao mappangajian illau doangan to. Apa ila jami'il anbiya wal mursalin, apa ipatang wal muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Magani. Iya tu ampai ko NU mappangajian de nasiaga jamaah, apa makan nasamo de tolo illau doangan toki. Gitu. Iya. Sengaja na mulo tatta illau doangan ko. Engka mulolongang. Iya, ko tau leangnge ko iya sesae mappangajian, de illau doangan ko de nubba, iya na de mugaga ko tu de ga paddoangeng mulolongang. Iya, po NU namo monro bolana matinro, tette ka dirasakku, iya muslimina wal muslimat. Tama na okoro. Itu. Makanya Said Akil itu, dulu itu saya tidak sepakat. Waktu na makkeda, iya nengka na kalender na NU ko bolamu, ae tama na suruga. Ka, weh, maka to alampe. Ternyata itu dikaji lebih, betul juga, engka cocokna. Pak makkeda iya ko engka kalender na NU berarti muelli. Iya ko muelli berarti engka na tu massumbangan ko NU. Na makkeda nigi-nigi murusu NU berarti ko engka di mupatama ko tu massumbang ko NU pada tu ko murusu di NU. Apa dimu mupake mangurusu bettuanna dimu na jokka untuk pengurusanna NU. Iyana tu ampai koin NU ya. Pura kada jalalo mupamate iyaro koin NU na Sidrap. Namo 5.000 mi rupiah na liserang ita itu engka na pertanggungjawabanna matu ko suri monri. Iya ko makkutana ki asi masari makkeda aga mubantuang NU kadang karo koin 5.000 isana siulang. Iya na makkeda cocok ni, kan makitu. Jadi itu bukan banyaknya, Bu. Makkedami itu di barakka bettuanna namo 5.000 mi lisari ko engka mo muala. Nangka pertanggungjawab ka ko suri monri. Iya, itu yang saya anukan itu, Pak. Jadi itu kuncinya. Jadi makkeda, de, iya ko agama manessa motu. Iya katenni massa istilahnya, engka tu almarhum Andi Pira. Almarhum Andi Pira berarti sekapa. Betul-betul dia itu di akhir hayatnya berubah total. Masigi nonro kasi. Saya kadang kalau khutbah itu merica maneng ya rupanna terri. Beristighfar kemudian. Biasa napoda makkeda. Iya tu ya Ustaz, tonga nga betta, tonga nga lao salah. Tapi de tu gaga pasanna puak de wakkatenniwi. Gurutta Kali Sidenreng na masuk. Biasa ka naseng napoda gurutta Kali Sidenreng. Tudang-tudang okkoro yolona bolana, nangka kau-kau okkoro wiring saloe najello. Nakkeda di Pira, karo kau-kau he, maka ro rapo takkena. Tapi namo makkoami ro ko engka mo muakkatenni. Itu podang ko gurutta. Daripada engka sibaru, engka siko lari siko lokkoro engka sibaru lari ko dena manessa kada lao kega. Namo makkoaju kau-kau mi ko engka mo muakkatenni. Makkedana nasa ya ko natu puang. Idi na wakkatenni. Jadi ero, tapi ada amalan itu yang dikasih itu. Kami to mala yaleng. Makkeda bacamu ya, insya Allah madeceng pakkalinomu, cappa na tutungamu madeceng, we makotonga wita. Magana bettuanganna nasissengi te makkeda biasa makkollo makkoe, tapi melona mate madeceng cappa. Iya, luar biasa itu, hampir 2 tahun itu luar biasa beliau. Iya. Nakennai lasa nengka je na mapeddika, we, iperbangi je tu ita, je, we, pokoknya nasa. Cedde mo paiyaro. Semaga paro matu paccallanna Puang ko dosaku ireke. Tako maingat ni. Pajani, pajani. Jadi itu anunya, Pak. Jadi dia mengatakan, "Makkokkoe nasa Pak Ustaz, iya ko nakenna ka lasa maga de, pura ubo sewani makkeda mamuda-muda napapaccingi memang nakko lino Puang Allah Ta'ala." Iya. Na makanca ji idi tu sellengnge. Dia ko makanja me abbo sewangnge, na makkeda metu Puang Allah Ta'ala, "Okko ka kapang massa na takku munru." Ih. Iyana tu ampai makkeda tau panrita, iya ko me, iya ko tuo ko, yakini mettoi makkeda de, syafaatna Nabitta, pammasena Puang Allah Ta'ala, yakini wi. Iyana ti apai ko engka tau mate, engka tu tau makkeda mudah-mudahan husnul khatimah. Aja na makkeda mudah-mudahan ko matei, akkeda ko insyaallah. Aja na makkeda mudah-mudahan, iya ko tau malasa wedding poda kada mudah-mudahan husnul khatimah. Iya ko tau mate na, aja na makkeda mudah-mudahan, akkeda ko insyaallah, yakini wi. Itu kuncinya. Pak, mega tu toko tu biasa Facebook ko aga napenre. Ko engka tau mate nakkeda innalillahi wa inna ilaihi rajiun, insyaallah mudah-mudahan. Dia betulis mudah-mudahan mammagi-magi. Akkeda ko insyaallah. Iya, bettuanna pettui pada muya tu ko menjelang haji hayat kita. Ko to malasa na malada-lada lasae. Kapesa-pesa iya lewe makkedai samanna je iye, lasanu. Tetto kametoni ati makkeda de, namaseka Puang Allah Ta'ala, syafaatna Nabitta. Itu kuncinya. Nah, iyana tu ampai ko ibadah makkoro, tanoni, dua tu ibadah pasitonrai aja lalo tapassarang. Salawat na istighfar. Tapasitonrai iya dua. Apa iya dua ibadah manessa. Iya tu ibadah leangnge bettuanna sikiri-sikiri leangnge memang kan masing-masing engka jalurna. Iya ko melo ipakanjaki teppa e la ilaha illallah, iya tu mengupgrade iman. Iya. Jaddidu imanakum bi kalimatin la ilaha illallah. Pokoknya, engka mi tau panrita ko pattareka, makkeda 71.000. Iya, setiti inti kulminasi zikir. Jadi, iya tu la ilaha illallah, iya ko gangkani 71.000 ibaca, napabettu ati iya tu. Engka tau 5.000 mi nabaca nabettu, engka tau 3.000 mi nabaca nabettu, engka tau 7.000 nabaca nabettu, engka tau 70.000 nabettu. Jadi, depa gaga liwangi 71.000. Cicami tu dagang. Iya, baca la ilaha illallah 71.000. 7 jam lebih, melo 2 jam. Iya. 7 jam 45 menit itu selesai itu. Sebelum 71.000 sudah selesai, 7 jam. Iya. Jadi, kalimat-kalimat itu magai, nakkeda nengka yaseng makkeda target sekoe, makketo pada tadi jadi target. Sininna agaga engka mana titi intinna. Iya koe 100 derajat narede. Iya ko namo siaga essona munasu ko de nadapi 100 derajat, de namelo rede. Iya tosi ko ulaweng, iya na de nadapi 1.000 lebbi derajat, de nacolo. Bessi makkoto, iya de 1.600-na lebbi, de nacolo. Bettuanna baja makkoto, iya de nadapi 2.200-na, de nacolo. Jadi engka titi inti itu yang bisa melebur. Makkeda iya tu kalbu e, untuk tembusnya itu engka titikna. Ibaca la ilaha illallah, iya ko 100 mi de nadapi. Iya se'na pa iya tu, tapi maksimal itu de topa ga tau liwangi 71.000. Engka 5.000 mi nabettu. Iya, itu. Jadi wedding moro icoba-coba to. To tudang-tudang ko tu nangka mo tu iya tu tasbih anuena ipake. Iya, ipessa pa iya ko bilang-bilang, maderri taddenna ko to cakkaruddu. Itu, iya na de, de na makanja. Iya tu gesanna paringerrangnge memang. Jadi la ilaha illallah itu titik intinya. Iya ko de tulle mola iyaro salawa'ena. Salawa'e. Apa dua tu sikiri, de nulle nabettu sarapa tauwe, dua mi. Dua mi sikiri de nabettu sarapa te. Nomoro sidi salawa, yang kedua istighfar. Namo tabaca siaga eganna de to nabettu sarapa. Iya ko la ilaha illallah nalliweng, nabettu sarapa tau. Iya nalliweng, nabettu sarapa. Kapau-pau, apa iya nasibettu atie, de nagaga tattahang okkoe. Kapau-pau. Pokokna napau maneng itu nitae, apa iya mitu sitongenna ini ditahang, nasaba engka mopi pikirangnge, makkedaki tersinggung kai. Iyo pokok atie mani de nagaga ko pikirangnge, ko mani atinna lokko timunna de nasibettu-bettuni. Iya, nang kadang seto-seto munafik tu terlalu, Bapak bicara tau jangang. Pada tau jangangnge. Jaji itu sitongenna tau nabettu sarapa. De je tu na iya mi okkoe atinna napassu. De na nalalokko otakna. Yo, ku idi menre mopi kota e, to makkeda tersinggung kai, majai ko iya pau e. Berarti ipikkiriki mopa. Tapi itu na betul sarapa, polokko meni atinna lokko timunna. Engka gurutta pole Sengka, pole maccarama. Nabetti sarapa. Mattengangi makkatobba juma, na demparagi songkona. Naludungi songkona, nasa ko meko mita tau munape engka yawa he. Aji anu asanna tau munape ye. Makkatobba ye. Sijak guru. Nasaba magi, de nagakkue. Tapi tabukkai, dibukakan oleh Allah pintu kasyaf, sehingga nissa tau dosana makkeda, "Iya anu de, de na dio junnu, iya de na, naisseng, iya de na sempajang subuh, iya macarepa, iya naisseng." Nasaba dibukakan. Jaji napau matteru-teru ni. Iyanatu ampai biasa itu melalui mursyid. Makkeda iya namanya nadapi jolo-jolo. Maje ko tau manre oba, nanre sipapeng. Gitu. Iya, iya, liang oba paddiulu, pabbura paddiulu, nappa nanre tellu balo. Deh, pejjangan. Makko mati itu sikkiri, engka batasanna. Tapi dua sikkiri, purani nateliti to panrita. Namo mubaca siaga eganna, de to nabattu ko sarapa. Dua, istighfar siba salawa. Iya, itu yang paling aman. Degaga. Vitamin ni itu. Betul kan? Ganrusu ni ero dua ero. Iya mi ko makkeda sikkiri, Asmaul Husna, lengi batasan, aja na maliweng. Apa maderri tu nalasai tai nadokoi. Pa namo tu sikkiri nadokoi tokki ko maliweng. Nasaba de nulle watakkale bawai. Iya, saya dulu itu ndak percaya, tapi lama kelamaan ternyata betul. Iya, de tu nasembarang sikkiri. Makanya tu to panrita, oh, ko haddese, tasappa ni gare. Engka ga haddese dapi 1000 narampe haddese. Baca 1000 kali ini tidak ada itu. Kalau hadis itu maksimal 100. Jadi itu ko haddese tellu, pitu, 40, 41, 77, 99, 100. Itu haddese. Iya nengka makkeda baca iya ke 10.000, tania haddese itu. Itu qaulun ulama. Dipastikan itu. Itu dia, jadi satu, makkeda ini kitab masuk di kitab tarekah. Ini tidak masuk di bab hadis. Ini masuk di dalam amalia ulama-ulama tarekah. Kalau ini masuk hadis. Iya nengka makkeda baca 99 kali. Kemungkinan itu hadis mopa. Tapi nakkeda baca 5000, tania hadis itu. Ah, tau panrita mani massuroangengngi nasaba akka 5000 pai baca nappa mapaccing. Pada ko waju-waju na baru mopa tu, de to paga carepana. Namo de ni le sabung. Iye, namo ipacuru mi ko wae ni loja-loja nappa irako. Kanjani paccini. Tapi ko ipore pake lo galungnge maddompe nappa ipake lo mabbengkele de gaga. Iyana de mualengi baikkiling de na melegga. Makkitu makko matitu ati sitonganna. Iya ko manontongi ko ile de napaja mita TikTok, de napaja mita Facebook, nappa sito dibali bolana nanoko maneng maka, nappa loko ilakkainna, iya ko makkedami astagfirullah katellu, makkeda malaika de pa mapacci de bajang, mabela mopa. Iya, jadi itu kuncinya. Jadi makkeda to panrita, itu kenapa ada banyak, ada sedikit. Makkiro. Iya ko tau terjaga. De na mega dosana, namo cedde mi tu luar biasa ni. Tapi iyako to mega dosana, pega itu ni istighfar, iyana tu nakkada, "Ittaqillah haitsuma kunta wa atbi'il hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bihulukin hasanin." Engka biasa nacerama gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara makkada, tutui, tongkoi sipai perbuatan jalekmu. Jadi ko engka dosamu, bettuanna engka gaga mupigau masalah, tongkoi dengan kebaikan. Nappa makkeda gurutta Kiai Haji Fathuddin, de tu nengka namarajai anu itongko, napattongkona. Itu napau. Itu? Tetta tuli maraja pattongko, kega maraja oto e napattongko, na tetta maraja pattongko. Kega maraja panteng e napattongko, na tetta maloppoi pattongko, de na mungkin tongko ko biccui. Apa alena mitu tama, bettuanganna. Iya ko engka dosamu ciddi, pagennani dua decemmu. Ah, makkiro supaya natutui, engka musaro. Gitu. Tapi iya ko kui haddesa e, tetta ki tuli saro. Apa iya ko dosa ciddimi, iya ko deceng 10. Iyana tu nakkeda man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Iya ko pigau ko ciddi deceng, nawalai Puang Allah Taala 10. Iya ko dosa ciddimi, nappani lo to nabitta. Iya pa tacata i Puang narekko de natoba, iya ko toba itolai yang mancaji deceng. Magani tenna manyameng. Iya, ampai makkada ammaulu laloki. Iya, makunru tongangi ko de tammaulu. Namakko mani batena Nabitta jagaiki he. Iya, nanillau memang to iyaro. Iya, nappai sedekah. Aga senna, nappai kebaikan, depa ko passidekka. Apa iya to ko agamae, iya ko makkedai sedekah umum. Iya ko makkedai infak, waramparana tu. Iya nakkeda sedekah umum, makanya tabassumuka fi akhika laka sedekah. Do, micawa-cawa cabberu ko padatta rupa tau passidekka. Dega modala'na ero, timu riase bawa igattenno cedde. Nappa to mangella, engka nappa lanna. Gitu. De na mega, de bettuanna de na matakko bangie. Itu, jadi ko to siduppa te to micawa-cawa, passidekka itu. Iyanatu nabiasa makkeda tauwe bessa pana'na iyanu. Makkedaga nalekko nasedde micawa-cawa ko to siruntu. Iya kan, de to ga iyalengi te to, tapi nasengi mabessa. Berarti engka gaga sidekka iyani. Iyo poko makkeda to ga sekke ana'na iyanu. Makkeda maga engka gaga millau na de nasedde, de mi anakka dicawa-cawa ko to siduppa. Itu kere. Jadi iya tiasengnge to mabessa tau masekke, de to tu nakkeda waramparang, Pak. Iyanatu ampai passidekkae, Pak, Bu. Kaminang mariawae. Kami de naga yawana. Iyalengngi te passidekka nappa inoko. Iya. Atau ipalaiyoloi, inoko jo, nappa iyaleng. Engka ya biasa dosekku makko. Iya ko tello millau anu, malles dega. Na wajib jo pakai cairan nappa nali. De to nengka ulau onrinna. Itu. Jadi memang magi nakkeda dega gunana. Na padahal engka je ro gaga iyalengngi. Wedding jaji ko makkeda iya ceri, maka wedding jaji ditarik ke nasihat. Dinasehati to, bettuanna supaya aja tuli makkotu tuli millau. Ternyata to rewa lokko dasarna passidekkae. Dasarna passidekkae duami. Nia surongang. Yang pertama menyambung silaturahmi, yang kedua menggembirakan hatinya orang. Iyamitu dua fungsina sedekah. Iya nateddeng iya dua, dega gunana. Na iya ko iyalengngi te nappa inoko, dua-duana leppe. Leppe di silaturahmi, de to na masennang atinna. Ga makkiro, cappu matu na malance tu massidekka, de pale paja mapeddi atinna. Ga makkiro. Makanya sedekah yang tidak ada gunanya betul itu. Tania sedekah ria. Iya ko sedekah ria, engka mopa nalolongeng matu. Jadi iya ko iya wae, iya waladda tongeng, mujari nyawana, mulengi passidekka te mujari nyawana. Apa dua tu de mulolongengi, de na mulolongengi menggembirakan umatnya Rasulullah, de to na mulolongengi menyambung silaturahmi, apa terputus ni tu. Kecuali tau malo mompa memang rupanna. Makurasiri ko pura dimuacairi nangka mau paccelleng. Itu begitu. Jadi begitu. Kemudian yang kedua sedekah ria. Magi nakkeda tau panrita engka appalanna. Na iyaro sedekah ria, degaga appala pulukko sedekah. Tapi engka paddoangenna Nabitta, talengngi appala tau engkae gembirakangi ummakku. Tennia pahala sedekah, tapi pahala menggembirakan orang lain. Iyanatu napake kaidah, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Aja muabbelengi ko de namakanja, supaya masennang atinna. Namo mani ke, namo riakko, yang penting masennang atinna. Angkana mulolongeng, taniami pahala passidekka, pahala menggembirakan orang. Itu barakka'na yasengnge, anu, Pak, yasengnge passidekka. Kemudian menre satu tingkat. Engka apa yase'na iyaro? Iyanatu. Kongka gagai. Engka gaga yabbereng, usahakan. Yang berdoa itu yang menerima. Jaji aja naiya mabberewe. Apa iya mabberewe wedding jaji ria. Iya matterimai de namungkin ria. Nah, makanya itu doanya Nabi. "Ya Rabb, aku mohon kepadamu yang menerima sedekah yang berdoa, bukan yang bersedekah." Nasaba iya ko massidekkai mabbere na ria, de diterima doanna. Tapi iya ko matterima, de namungkin ria. Kalau dia berdoa, bisa diterima sedekahnya ini yang ria karena doanya orang-orang yang ikhlas. Iya. Makanya itu biasa upau tu engka ko hadis. Biasa nabahas gurutta Jassari wettunna tu pengajian ko masigi Anrelli. Ini muslimat datang itu. Saya kada iya hadis biasa nabahas gurutta, demi ubarani bahas sih. Nasaba makkada ka tongemmo gaji iya. Makkada engka tau iya tu de metto nalo pada masa. Nappai mallaleng ni tahang, tappai bawa lokko ila rafiqil a'la. Jaji ko de nalo pada massar te eppa de nolai, de nitimbang amalakna, de nalalo ti siratal mustaqim, de nattajeng okko pada massar, de nalari okko mizanullah, eppa de nolai. Jaji nappai mallaleng lo pada massar ni jampu ni tilo ko ila rafiqil a'la, okko ila rafiqil a'la itilo suruga. I maka nyameng. Itu nabahas gurutta, biasa napodanga gurutta ko Aceh, de ubarani dakwa, masalah-salah kamma ya desa, iya kamma salah parengkalinga. Nabahas ni gurutta kada, oh, ternyata iya memang toni itu nakada pattareka riolo. Iya tomi aja tu muantri ko melo ko antri. Iya tomi atu naitimba ko, ko melo ko itimba. Iya tomi aja tu mulete ko melo ko ipalete. Iya ko cia ko lete nangka lalenna. Iya naro namassu. Makkada assidakka ko de muissengi niga musidakkai. Tau isidakkai de to nissengi makkada niga isidakkai. Naiya natu passidakka makanja ladde. Jaji aja tissengi makkada, apa iya ko engka tau ibantu, Pak, natakko madeceng. Aga biasa ipo, "Weh, alhamdulillah, mabbarakka ni, Pak, bereku madeceng ni," padahal tau memang mau madeceng. Atau napakere-kerengi, napura bantu benjo, na tau de bisa matterima kasih. Iya mau tu biasa mewai wattunna anak-anak, de menanaka. Makiro. Engka lalo tu maladde, de amu ita deceng kena tania iya, wah, iya bahaya. Samanna alena matoro iya nehe. Jaji iyana engka tu aga-aga weddingngi bantu te, de nirissa makkeda niga bantu. Iyanaro biasa po makkeda ko engka pesantren, makkega engka tu keluargata ko pesantrengnge. Okko gi panti asuhangnge, okko gi sikola. Pokoknya penting pesantrengnge aga tu sikola agama makkeda, engka ga anak yatim okko tu, engka tu engka fakir miskin okko tu makkeda engka. Kada siapa kemajana siuleng makkeda 500 sabbu. Kada aja nupodangngi tu nanae kada iya bantui. Iya pawajarangngi pakkamajana gangka selesai massikola. Aja mupodangngi kada iya bantui, aja to numpitanga makkeda niga nana iya tu. Jadi namosan na de to tisseng, de to nangkatitai taunna, aja na talokkoro. Takiringa bawanni. Selesai matu siruntuki okko laleng de nirissa makkeda iya biasa bantu. Itu nana de to nissengi makkeda iya biasa bantu. Iyanaro naseng Nabitta yang bersedekah dirahasiakan dan juga punya rahasia yang bersedekah. De nissengi tau massumbangi, siba tau isumbangi de to nissengi. Nah, iyanaro tau de nanteri. Iya ko napasipulung mopi anak yatingnge nappa naleng ampallo nappa nasotingi balender mopa iya. De na langsung. Makkasusu mopa. Iya. Itu kuncinya. Jadi engka tu namo siddimi. Na iya idi makkunrai namo lakkaita de to nisseng. Iya, anakta de nisseng. Iya tona tu passidakka wedding ipake untuk bertawassul. Bertawassul dengan amal soleh. Iya ko engka lasa nangka tangan na dottoro e. Iyanaro tapake. Assempajang sunnah hajja ni dua rakaat nappa tapangolo ko Puang Allah Taala, engka pakkasiwiakku makko Puang idi mitu missengi naiya. Willauwi Puang barakka'na iyaro tapasauka pole ko lasa. Itu namanya bertawassul dengan amal soleh. Iya ko iya tu makkeda tanpa nama 5.000 ai de na coci pake bertawassul. Tappa ngala-ngala. Iya. Itu. Jadi usahakan nengka. Apa de to je tu gaga dottoro macca de gaga. Dokter hewan mi tiap waktu macca. Iya ko dokter tau de gaga. Nasaba natanai matokki ko to tama rumah sakit, kada gatta mapelli. Tenna muburai bawang no. Idi to pa natanai. Aga takka takka padira. Idi ga macca. Na idi moti tanai. Iya, iyo po dokter hewan ya, dana kana tanai nyarangnge makkeda gamu mapeddi. Naparessa mammi. Jadi, ya kira, jadi tiap apa makkeda de to tu gaga dokter tau macca. Iya, nappa ni de to je tu makkedami mengobati, dana kana menyembuhkan. Iya. Lo mi mabbura ko de nasau sabbaraki. Napura nalilli matella yase makkoe nasuro passui lila. Nappa nasentere, nabampa-bampai battange nasa 500 sabbu. Makkomi tu. Ya, kada de nasau. Na de meto nappa sau dottore, mabburani. Iya, naoki mi okko tu makkeda mengobati asam urat, de nakkeda menyembuhkan asam urat. Iya tu ampai ko to melo sau, okkoki Puang Allah Taala melo asauang. Tapi abburaki okko padatta rupa tau. Jadi ikhtiar itu berobat, kesembuhan itu adalah tawakkalnya. Aja nasisele, aja tolo dottore makkeda tapasaui lasaku. Tennia tugasna dottore tu. De na mesau tu. Apa tennia tugasna, tugasna dottore mabburami, Puang Allah Taala mappasau. Nah, itu kuncinya. Jadi ko loki dottore, tapodangi dottore kada tabe, taparessanga gare lasaku, taburai ya, ko kepak di pabburan. Ayo lah, kada mapeddi utuku dottore, tapasaui ya. Tennia dottore punna tugas ya tu. Namo dottore mapeddi tuttuna. Makanya itu. Tapi doa itu penting. Doa itu penting. Rasulullah meminta kita untuk meminta doa, bukan hanya kepada orang-orang soleh, siapapun. Iya. Apa iya natu maderri ko loka Kalimantan maccarama, loka Papua. Engka pengusaha naseng tilodong jo nuku beja menre-enre daleku. Na 20 ni otona. Yo pilodona, na depa ga otona ustaz si. Engka pa ustaz pole Kalimantan sibaka maccarama pole Samarinda. Tellu bainena dega anakna. Nangka ta bawang uwai na sipulu-pulu nasa doakan dulu supaya ada keturunan. Sero boko ya ustaz. Nasa ustaz ini de cedde millau dong. Paya nasa tellu baineku dega anakku. Kak dena ko. De engka tau millau doang, de ni aleng alena, anakna itaroangeng. Engka tau millau doang tidak dikasih karena Allah mencintainya. Iye. Jaji de takkeda de ni tari, de gaga nunna iya de na mungkin tarima doa. De. Boleh jadi dia yang diterima doanya. Asbabnya dari situ. Usahakan. Iya, jadi itu kuncinya. Aja mau tamai tau millau doa ko engka tau tabura-burai ka cega tabe ta anu gare tabura-burai wi. Eta dodongi. Ento ngawe. Iya kan mana ha? Nassabari letena nawedding. Tapi makkedai gurutta, kalipa baja, iya ko meko malomo itarima doammu aja muabbelle. Iya ko meko bettu atimmu aja belle atimmu. Iya, jadi itu beratnya itu. Tapi iya ko de to muabbelle, de to mupasisella iya atimmu, insyaallah. Iya tu ya makkeda, oh iya, napaddissengenna gurutta. Makkeda doanya pasti dijawab. Itu nasaba de nengka nolai belle timunna. Magi nabi na magampai tarima doanna de nengka nabbelle. Iya. Itu, iya. Iya, ko cede-cede mabbelle singkadina nasa degaga. Itu. Iya, jadi itu kuncinya. Kemudian, telusuri gare, Pak Bu. Istilahnya iya makkeda telusuri. Kegana amala yamalkan, lai tambai bammani kurangnge to. Ko irullei. Apa iya tu ko jalur syafaat, manessa menjawab azan. Kemudian yang kedua, massalawa ko wenni Jumat iya ke-100, manessa itu. Bermimpi ketemu Rasulullah, itu juga syafaat. Jadi itu tu janci syafaat itu. Namun iya mitu, salawa ko wenni Jumat itu panennungeng. Iya, 100. Salawat paling suku itu salawat Ibrahimiyah. Yaitu kui tahiyat paccappurengnge. Jadi, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad, kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala Sayyidina Ibrahim, wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina, kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Iyana salawat suku nasa Nabi te, salawat Ibrahimiyah. Magai nasaba iyaro Nabi Ibrahim engka to tu jalur paddoangenna lokko idi appona. Ina nakkeda gurutta Kali Sidenreng, appona ki je tu Nabi Ibrahim. Itu je ampai napuji ladde ki. Naillau doang ko Puang Allah Ta'ala, maka kelak juga saya akan memberikan syafaat. Kemudian salawat itu makkeda meti Nabitta, sininna tau massalawat setiap malam itu engka malaikat. Jadi iyaro iya, de ubah, de upikkiriki malaikat iko makkeda di malaikat. Jaji pada laona sitongenna tu, Pak Bu, salawat e, pada tower e. Towerna Telkomsel. Pada ka jaringangnge. Jaji engka tower. I makkeda Nabitta, engka tu malaikat jempu, engka tokko ki burukku. Jadi kuburanku itu ada malaikat yang menunggu salawat. Jadi makkedaka na de je nalao lisu malaikat e mantra itu pada mi battower e. Makkeda di towerna Telkomsel ko engka tower okoro tappa makanja jaringangnge. Kan makkiro. Ah, makanya itu ko to massalawa, engka malaikat jempui, tapi Nabitta makkeda, engka siddi wenni degaga malaikat jempui. Ko wenni Jumai, degaga malaikat tu jempui salawat ko wenni Jumai, nasaba Nabitta langsung tarimai. Ah, sileang memettoi. Jadi ko massalawa ki ko wenni Siningngi, engka malaikat mantarai. Wenni Salasa malaikat mantarai. Tapi iya ko Nabitta ko wenni Jumai itu de nantarai malaikat, alena memetto langsung. Salawatnya umatku itu langsung kepadaku, itu di Sunan Abu Daud. Iya, itu ampai makkeda ko wenni Jumai salawat na taganrusu. Pegai memang ni. Aja ni yang miro siratu e. Ko purani tabaca 100 salawat, salawat agi-agi, yang penting kan ni 100 jolo, nappa ni tatambai monrina. Pegaiwi. Iya. Iya lalo gurutta Kiai Ahmad Sanusi Dahlan. Iyaro napodang, saya diwasiatkan itu. Tapi kadang saya belum mampu. Makkeda iya ko paccarama ko na minimal 10.000 salawat. Dena wedding kurang itu 10.000 siesso. Ko paccarama ko. Nasaba iya tu ilmu e nur, al ilmu nurun. Iya tu salawat e cahaya. Iya ko muaccaramang itu nalette cahaya, iko tu pedde. Ko yang padam itu. Jadi pada reke lona listrik, iya ko tarapo, 24 sebbu tu isana atau 40.000. Iya ko dipalette ni lokko bola itu, kurang ni. Iya. Jadi makkeda iya ko 10 ni bola maccio, cappu ni tu. Seppa ni. Jadi usahakan kau ini salawatnya minimal 10.000. Namun salawat Jibril mi. Tapi kada ada ulle dapi. Engka pi biasa ko pesawat e, nappa ujama ko kali sisebbu. Makanya yang paling gampang itu salawat Jibril deh, ganrusu. Pak 10 misi di menit na sisebbu. Ai, makanya itu. Jadi itu pesan gurutta, makkeda kalau penceramah itu tarapo, tidak boleh kurang dari 10.000. Nakkeda nengka paddakwah na kurang 10.000 salawatna. Masessa itu. Iya, ko de na kecapean, nakennai stroke atau drop itu. Iya, karena dia kan pasti kelelahan. Iya. Jadi secara normalnya itu memang salawat, karena itu adalah energi nasa gurutta. Iya, namo tania apa ceramah bawang. Idi sibuk ko muslimah e, makkeda macenna e, maga e, makkareso salawat, tapi kai itu energi itu salawat. Apa iya tu nabitta ko to makkedana Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Malaikat na je itu. Apa engka jempui na malaikat e milo dongengi. Iyana intina salawat e. Katellu. De tu gaga ibadah pak tellu, tellu larinna kecuali salawat. Iya ko makkedani astagfirullahalazim, lakomi Puang Allah Taala. Makkedaki la ilaha illallah, ila poro lakomi Puang Allah Taala. Iya ko massalawat ki tite gare. Cicengi massalawat, nabali Puang Allah Taala asalamakeng pammase lokko ridi 10. Nah, iya tu na biasa na ceramah Buya Rasi wettu nengka ko Pangkajene, makkeda ciddi bawa pammase napaturu Puang Allah Taala lokko ridi. Genna ni pake salama lino akhirat. Na 10 tu. Ko massalawaki cicengi, na 10 tu naparewakengi, apa salawatna tu Puang Allah Taala pammase. Iye, karo biasa gurutta biasa morampe aga to makkeda gurutta kali Sidenreng makkeda, iya tu nabitta penno ni asalamakenna. Pada ko engka katoang pante penno ni wae, tapi itambai mopi, meganni tabbollo e tu na iya monro e. Iye, megangi patamene tabbollo e. Betul kan megani tabbollo e bang agai. Jaji ero pammasena nabitta ijamini salama, tapi ko ilo dong salama rewa ilokko idi. Terpantul itu. Iya, makanya pegai millo dongi nabitta salama. Makanya Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Pai ko makkedaki tu Sayyidina to mappakkiada. Iya, jaji aja takkeda kega salah, kega cocok. Pai ko makkedaki tu kega cocok berarti engka salah. Kada bani, iya ko masero lebbi itu mappakkiada. Itu dipakai di Allahumma salli. Ko makkeda bani Allahumma salli ala Muhammad, cocok ni. Nanti ittiba ala Rasul. Tapi iya ko meki mappakkiada itari Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Itu siko guruku biasa makkedami. Iya ko makkeda bammu Allahumma salli ala Muhammad, Muhammad mega, Muhammad Yusuf, Muhammad Akbar, Muhammad Jabir, Muhammad maneng itu. Iya ko makkeda Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Pasti nabitta, dena mungkin yang lain. Iya, nanti atau lu pakai tu Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, la Muhammad Akbar kamam ya. Itu jadi itu pesan gurutta. Weh, sudah hampir 11.30. Kemudian yang terakhir, lokko malaika e paddongeng. Apa degaga tu pak maladde harapkan pammase kecuali doa malaikat. To mangaji sipulung malaika. To massikkiri sipulung malaika. To massempajang nonno malaika. Majelis no malaika. Magai alena millo dong. Tau maupa ladde tu umma'na nabitta. Degaga deceng napigau de nanoreng nonori malaika. Baka ko kita reka e maka de nengka onro pura onroi massikkiri. De na de malaika ko tu tuli monro. Iya ko yonroi si massikkiri tattamba si. Makanya tempat yang banyak ditempati berzikir, wedding ti irasa hawana, makkeda, "We, manyameng-nyameng seddi tudang konrong." Ko engka kamara toli onroi massempajang manyameng tu. Yonro. Enang ka kamara toli maggalenrongi, maggalenrongi, na cia tinro matae onro setang ko tu. Salaiwi. Iya. Iyanatu ampai makkeda to matoatta riolo, pemmali onroi taro kamara, narekko engka bola onro teme-temeng. Misalnya ero bola riolo e engka WC-na. Ah, aja monroi taro kamara ko mabbangu bola ko. Aja mutari ko ronro apa ko ronro cemmana. Aja mutari kamara ko tu pak tuli engka mopi setanna ko tu. Makkitu jadi ko engka kamma tau melli tana, nabongkarai bolana, onro teme-temenna, onro WC-na, nabongkarai, nappa nattari kamara, makkeda gurutta aja, palinga dapureng namutaro koro. Palessei. Magai nasaba de na de setangnge ko tu. De nasalaiwi. Iya na de na makanja paddoangemmu tuli naganggu ko, Pak. Iyo kuitu monro. Nonroi memang. Iya apalagi makkokkoe ko di dalam kamar e monro WC we to. De, pede de na. Iya, to tama kamar e WC we napa to makkeda, "Allahumma inni a'udzubika minal khubasi wal khabais." Luppai setangnge masuk lo komi kamar e. De gaga luppa siki masuk lari sitama. Tuli okko mi tu mallo lisu. Itu kadang kita tidak ini kan. Makanya kanjala ada tu WC ko kusadena pintu tamai. Samping pintu masuk itu disimpan WC. Ya jadi ko ibaca paddoangeng ya langsung masuk. Itu sitonganna. Dan itu settingan rumahnya Rasulullah begitu. Makanya sahabat itu melihat Nabi ketika dia naik pas di sudut sininya. Nah, iya, itu sitonganna. Cuma ini kade maka aja tu ruang tamu napa WC, Ustaz. Iya, kayak gitu. Privasi kan? Iya, saya kira iya naro pangolongeng. Iya mero pasangan ya. Pegaiwi salawat lao ri Nabitta. Tapi aja na salawat bawang. Bere sellengi jolo Nabitta nappaki massalawat. Tapasisumpung. Assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Nabi Allah. Itu. Saya kira, iya no pangolongangi Bapak Ibu sekalian, mamagi-magi napabarakai Puang Allah Ta'ala. Akhirul kalam, Allahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi.